John chapter 12, John chapter 12, verse 1, Joshua 11. Chapter 12 isihloko sithi uMaria uthambisa inyawo zikaYesu. Verse 1. uYesu ngoko kwiintsuku ezintandathu eziphambi kwayo iPasika weza eBhethani apho ebekhona uLazaro owayefile awamvusayo kwabafileyo. Ngoko babenzela isidlo khona waye uMarta elungiselela, uLazaro ke ebangomnye wabo babehleli naye besidla. 3. Wathabatha ke uMaria iponti yamafutha aqholiweyo enadusi engancengelweleyo exabiso likhulu, wathambisa iinyawo zikaYesu, wazisula iinyawo zakhe ngeenwele zakhe. Yazala ke indlu livumba lamafutha lawo aqholiweyo. Uthi ngoko omnye umfundi wakhe uYudas Uthi uMaria wathi uYesu eseBhethani lapho bekuhlala khona uLazaro, uthe bebehleli ngoba uthi uLazaro ebesetafuleni ehleli noYesu. Lithi izwi lenkosi kwafumaniseka uba uMaria unesiqholo, because wanikela ngesiqholo sakhe kuYesu. Lithi izwi lenkosi wagalela isiqholo. Esi siqholo besingeso siqholo nje esiqhelekileyo, kodwa isesexabiso elikhulu. So wathatha kuba enikela, wathatha into ayithandayo wanikela ngayo uYesu, ngoba ebefuna ubutyebi basezulwini not basemhlabeni. Hallelujah. So uthathe isiqholo, wasithatha uMaria wanikela ngaso uYesu, ngoba enhliziyweni yakhe bekugcwele uba makanikele. Lithi izwi lenkosi uthe uJudas Iscariot owayezonqatha uYesu wathi bekunganani na ukuba esi siqholo sithathwe sithengiswe ukuze kuphume imali ezonikezwa amahlwempu. Lithi izwi likaThixo uJesu uye wathi myeke, makamyeke uMaria enze umsebenzi osenhliziyweni yakhe, ngoba uma sesinikela kudingakala ukuthi sifune into ezochukumisa uThixo. Lithi izwi lenkosi wachukumiseka uYesu Kristu ngomnikelo kaMaria, othathe into yakhe elixabiso. Akathathanga nje into ezokwenza uba kuthiwe kunikele, kodwa uthathe nento isenhliziyweni yakhe, ibibekekile enhliziyweni yakhe ukuze anikele ngayo kuYesu Kristu. Uthe sele uJudas Iscariot efuna uphazamisa lento uKristu, lento uMaria afuna uyenzela uKristu, but uKristu akavuma, wathi myeke, ngoba kunento ekuthi uma sesithunyiwe nguThixo okanye enhliziyweni kubeke ukuthi sinikele, but uSathane afuna utshintsha le ndlela wena uThixo bethethe ngayo. Glory to Jesus. So akavuma uYesu Kristu uba makaphazamiseke, because yena enhliziyweni yakho Maria bekugcwele uba anikele ngesi siqholo silixabiso eliphezulu. But yena uJudas Iscariot kude kuthiwe ebelisela ebengeba usizela amahlwempu, but into ebeyifuna kuba ebelisela ebefuna uphinda acutsule nemali, ngoba kuthiwa imali ibihlala kuye, kodwa ebekade emane eyicuntsula. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi phakuMateyu apho bukhoyo ubutyebi bakho nenhliziyo yenu izoba lapho. Glory to Jesus.
Haleluya. Uthatha uYesu Kristu kuma ethetha apha kuMateyu chapter 26 verse 13 uthi ndithi kuni inene naphi na apho zithe zavakaliswa khona ezi ndaba zimnandi kulo lonke ihlabathi iyakuxelwa nayo lento iyenzileyo yona ibe sisikhumbuzo ngayo. It means into eyenziwe nguMaria ibe yanomahluko kubantu bebeqhele ukwenza. Akanikelanga nje but unikele eqhutywa inhliziyo yakhe bekungekho nto inomphazamisa kwaye nomnikelo wakhe usisikhumbuzo naphi na